Банду оборотней в погонах разоблачили сотрудники столичной прокуратуры. Трое действующих полицейских во главе с майором организовали преступную группу, которая занималась вымогательством, разбоем и пытками. В нее входили еще четверо гражданских лиц. Под крышей правоохранителей злоумышленники успели разжиться двумя квартирами в Киеве и круглой суммой денег. При этом в прокуратуре подчеркивают, что полицейские не брезговали даже пытками. Сейчас все члены банды задержаны. В ближайшие дни суд изберет для них меру пресечения. Підозра повідомлена про скоєння розбойного нападу, про катування і про шахрайські дії у вигляді заволодіння двома квартирами на території міста Києва. Група діяла злагоджена, мала контакти в органах поліції. Один із підозрюваних є майором поліції, другий капітаном і дівчина – сержант поліції.